Maya po oras, labot Kapampangan. Tsuta na naman kaning kaya katamong Tagalugan video. At iting kadinalan ana mapulot lima karing kaya katamong Tagalugan series na ating manantabi ngayon kaya katamo malambat ning talatuki karing kaya katamong video. Pistaman dakal na kayong makikakilala kaya makibalo kayo uling panayang makiabe karing kaya katamong talamitam karing threads na mo yung Tagalugan ipakilala kayo Miguelito Calma. Maya po ugto po. Iya ko po Miguelito Calma. Kaya na akong courage. Inaos na ako keng alang kapisa dyan. Sing kakaba na kami kanini. Okay. Dining manong magamit ngayon kining video ngayon munikala nung ang Miguelito batlang kang mic ining itang metong mong tawlindili yang kaya dining kaya lang din nagumpisan tane ing mumunan dili ing manong kutusan ing kutusan Tagalugan niya isipan ko din yang mas manayon na katulik kay Kapampangan ale mic Oo. Iya pwedeng sintukan. wa ing kadua ing mano kaso ing kaso panikender naman karing kaya na kane patse ipagsalita la patse susurat lang yung social media kaso are ing kaso Tagalugan niya nano yung mas masanting ng mas manayon ng Kapampangan palagay mo Mike Ani ito, niya ito, ampo pa yung mupin. gangone nga ta malyari naman ng ngone Malyari. Iya ko mupin yung maralas. oo ing tutuki mayanyain ing tutuki dilis Tagalugan niya atin yang mas manayon nakatulid kayong Kapampangan Iya pining diris. wa Aryan said na el ne ing kapat ing manong metal sikan Tagalugan niya naman ing isipan ming mas manayon na Kapampangan Iya pining mitalamsikan. mitalamsikan yaman na okay kalima ing kalima ing migmunikala Mike ampoy Terence Arcilla Mutok ti sabihin din kita metong talamitam kayang Facebook ing mano kakapit Tagalugan niya ing mas manawi ng Kapampangan Kakalawat. wa. At ini ing kanam kisa sabihin ta ng misan ding gagawan ding video ng Reni emi la pamilya keng Tagalog din kay katanga mano nung ari milamo buring makalingman milele retang usturang katulid keng Kapampangan ining manong agad ya ako gagamitan kaya naman ning agad dapat nung misan mas manayon yun nung gamitan tayong tambing wa ing kapito ing amano pi sabihan na yung Mike Ampoy Patria David Bondok. ing Suklating lagu. suklating lagu ing amano pasunuran ing mas manayon ng Kapampangan Ing panusigan o kaya palumon. wa at ining tawlindili nga mano ngayon ikit kaya karetang itong talamitan kayong Facebook gagawa kaming lamu ara pututan mila rin punong sagin ara yung punong sagin Tagalugan niya mas manayon niya kayong Kapampangan yung Punsagin. punsagin punsagin niya naman ing din nga manong nga rin tapos panay ako sabihin talapamye kayong Tagalog nung riyong Kapampangan gamitan kayong Kapampangan dahil lahat ang kakarapat kasi ita naman didikta nung mari lulugod tamo mo magmasabal kayong Kapampangan ditang manong mga lele talabo ring mitambunan nya panay ako sasabihan patse Kapampangan tamo Di pa nga Pampangan tamo. Kapampangan tamo hindi kaya katamo nga po hindi kaya katamo nga anak itala sana Panagalugan
gisingan talang pasibayo kayang karelang pangakapampangan. Dakala salamat, with Mike. Fluid.